Tanga, mais nzela eza te. Babongisela beto nzila. Pasi vraiment, pasi. Pasi mingi vraiment. Allô? Ayele, ayele. Wumela, wumela, wumela. Yango wana. Ezo niokola biso, premier eloko ezo niokola biso mabanga trop. Mabanga, puis mpe bangomba mabe, donc tozo souffrir. Donc, bo raboter yango. Donc, soki bosala biso intervention te, biso mpe mystique. Biso mpe kosotela, mpe kobimisa charge. Bango mpe koto bako souffrir. Towuti na Manzonzi, mais makambo tomoni pena eteyi biso. Bato tozokemba fort, nzela eza mabe fort. Yango tosengi, ne fût-ce que ta ba tracteur eya koto, ba graver nzela oyo po ezala bien. Bangomba, bamabanga, donc eza trop. Donc tozokemba fort nde toza boye, mais choix eza te. Toza kaka na Congo na biso, mwa mpe kotika nzela yango eza te. Tala biso koto nzela, bamoto kokufa na kokufa. Sikoyo nga nawuti mosika, nabima vide ya mpani banda lobi. Mais nasepeli vu que bokomi koya, boya ko visiter biso mpo bobongisela biso nzela. Bopesa biso bamabende, ba brouette, bapao, bakongo, ba machette, mpo tozwa moyen tosalaka ba dépannage mpo na nzela oyo. En tout cas, merci mingi. Il leur avait surpris avec un don contenant des pioches, bêches et brouettes. Beto ya Nzola, na fondation ya beto Devoir d'amour, beto me natina beno samu ya sunga beno na bisalu ya beno na kusalaka ya kubongisa nzila. Normalement ya ke kisalu ya beno ve, ya kisalu ya l'État. Samu l'État yandi kuvwa beto nyonso tout. Mais lokola l'État ke na kumonana ve, beto me tuba, ah, maintenant beto ke fwanila kwani play. Ve, beno na kusala kisalu. Nzambi yandi pesa beno ngolo. Beto kidimbu ya beto ya Nzola, tala bwa tusidi. Maboko, maboko, maboko. Beto me nata pe mwa quelque chose. Ba ke tubaka nzenza nate. Voilà. Alors, mwa nlangu kafi yawu ya ku beno babosi. Brouette pe yawu yayi. Merci. Arrivée au village Kindinga, Angélique Nzuzimbele était accueillie par la population présente à ces villages avec des chants et danses. Avant la remise proprement dite, un membre de la fondation a circonscrit le déroulement de cette activité. Ava beto baka diambu, samu beto zibula, beto lusambulu beto ke bandilaka. Mutindu yina ve? Mama présidente yaka, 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 botela, yaka, yaka, yaka. Ok. Et comme à l'accoutumée pour tout chrétien, c'est la prière qui avait précédé toute chose. Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe, merci lisusu mpo na moment oyo opesi biso lisusu. Nzambe, moment oyo ya motuya, yo olobi place malamu ezongaka malamu mpe faut ezonga. Yango toye mpo na libonza oyo, Nzambe, mpo na mboka oyo ya Kindinga. Na ndenge tokotisi makolo na biso na mboka oyo ya Kindinga, Nzambe, bayambi biso na kimia mpe tokomi na kimia. Moment nyonso oyo tokolekisa na yango na esika, service nyonso oyo ekoleka awa, Nzambe, eleka kopambolama na kombo na yo. Nzambe, totiki mama Angélique na maboko na yo, Nzambe, mpo na makambo ya minene oyo azosala. Nzambe, makambo oyo azosala, Nzambe, naza sûr que okozongisela ye mpe ya malamu. Nzambe, totiki moment oyo nyonso tokolekisa awa na maboko na yo, mpe place tozokende, kozonga na biso, Nzambe, okozala biso elongo. Yango totiki nyonso na maboko na yo, totiki bandeko nyonso baza na village oyo na maboko na yo. Biso nyonso mpe toyaki, totiki na maboko na yo, mpe baoyo bazozonga na maboko na yo, Nzambe, batela biso, pesa biso lisusu makasi. Saint-Esprit aleka koguider biso, Saint-Esprit aleka kozala kati na biso. Nzambe alobi, sans Saint-Esprit tokosala eloko te. Yango toza kosenga oyo nyonso ya diable, oyo etelemaka mpo na kobebisa makambo ya bana na Nzambe, tovandisa yango kimia na kombo na Yesu Kristo. Yawe aleka korégner na oyo esika. Nzambe, tosengi nyonso na se ya loboko na yo. Nzambe, biso nyonso tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Enfin, la permission du chef du village, et c'était l'adresse de la bienfaitrice Angélique Nzuzimbele. Beto tubaka, beto sosa ata kidimbu mosi ya nzola, beto kwenda monisa na bampangi ya beto yina ke na kusala kisalu vraiment ya kubongisa nzila yayi, sinon moyen beto lutilaka yawu diawu ikele ve. Me zaba façon ba expliquer ke munu, ke ya ke regroupement ya ba village nyonso yayi ke vwandaka côté yayi, ya vwanda Kidavidi, ya vwanda Tsumba Kituti, ya vwanda Tsumba Mboma, Manzonzi, sika munu ke na ba bilanga ya beto na bakala munu. Alors, beto baka, beto bwela bawu maboko, samu na maboko ya ke mwa mpasi, beto bwela bawu maboko. Yawu yina beto me nata kidimbu beto ya nzola, samu ya aider beno, ntangu beno kubongisa banzila, ba ya nkaka ke na kunata mabanga, ba me tula na brouette, ba ya nkaka ke na kukatisa ba mabanga, façon kaka beno ke sadila, samu ya aider beno, samu beto continuer ke kaka kukwiza kwaku, beto kwiza sala ba bilanga. Mambu ya kutuba ya ke mingi, mais ntangu ya ke fioti, samu façon me tuba, bisalu yayi ya bilanga ya ke très important. Ya ke important mingi samu yawu yina ke dikisaka bwala. Kana muntu kudia ve, yandi lenda vwanda na ngolo ve. Alors, bisalu ya bilanga ya ke très important, yawu mpe munu, mpangi ya beno, mu ke pesaka yawu ntina mingi. Yawu beno me mona, me katuka ntama, mais me tuba, mu fwana vutuka, mu kwiza sala bilanga. Ya ke mpasi mingi na ba souffrance ya ke na bwala beto, mais beto ke baka ntangu ya kutubila yawu. Beno kuwaka na bansangu, bamfumu ya beto ya bwala ke na kukwenda na bayinti ya nganda, samu kwenda sosa madia. Mais tala bamfinda. Tala babilanga ya me fuluka. Kima ke na kuvonda yawu ya ke nzila ya mbote kele ve. Bamadia ke na kupola na kati ya babilanga. Yawu yina, na ntangu ke kwiza, beto ke kwiza solula diaka. Munu, en tout cas, vana kwandi me telemi na bilanga. Samu me zaba bilanga yawu ke pesaka bana bwala ngolo, samu ba kwenda ba sala bisalu ya nkaka. Kana ba me kudia mbote. Place yina, en tout cas, me telemi na place yina. Beto ke nwanisa bamfumu ya bwala, samu ba bongisa banzila nyonso ya babilanga nyonso yina ke aider ke population. Yandi me kwenda sala bilanga, yandi bimisa madia, samu bantu ba kudia. Alors, mingi ya kutuba kele, mais ntangu ke fioti. Mwa kidimbu yayi ya nzola beto natina beno, beno nyonso na kintwadi. Beno zaba kusadila yawu. Nzambi ke pesa ba moyen. Samu na bubu yayi beto me sukila awa. Mais lokola beto me zaba problème ya nzila yayi, yandi mosi Tata Nzambi, yandi zibula samu na mbala ke kwiza, peut-être beto ke tinda benne ya mabanga kwiza loza ba mabanga. Beto me zaba problème yayi vraiment très bien. Et beto me tula ntima, Samu beto meka kusosa solution, ata ya mingi ve, ata ya fioti, samu na ku-aider batata, bamama, na ba jeunes ya beto, ya ba moto, ke na kumonter ke kitaka samu na ku-aider transport. En tout cas, ya sunga beto. Les chefs du village Kinzinga et celui du village Kidavid n'ont pas manqué de remercier cet acte qu'elle reçoit pour la première fois dans cette partie forestière. En tout cas, beto me sepela mingi. Malgré plus que ma sinon ya kutu bato, sinon ya ke fioti. Parce que kwaku, nge na mona bato ke mingi kwaku, kutu ya rien. Beto me vutisa matondo mingi mama, na yina nge me sala na beto, beto pe bana ya kizunga, ko territoire nyonso ba ke bokilaka en général Tsumba Mboma. Donc, beto me vutisila nge matondo, ba bwala ke différent, Kindinga, Manzonzi, tout ça, ainsi de suite, mais en général, Tsumba Mboma comme centre. Alors, yau nge mona ke, donc, beto na kutanga na kana dizina Tsumba Mboma, beto nyonso beto ke na kati. Donc, ya beto me vutisila nge matondo, na yayi na divanga nge me kwiza sadila beto. Ya beto me tuba mbanza ke papa doyen ya Kindinga me tuba, tomaka tuba yau ke, lokola nge me kwiza ya ntete. Pe beto me mona ya ke divanga ya ntete nge me kwiza sala, kumona muntu me kwiza sala bima faso yayi. Beto me vutisa matondo, beto pe beto ke tula musapi kati na nge, Tata Nzambi bwela, ni bwela yina me luta, samu ke nge sala pe diaka yina me luta na ntwala kati na beto. Mbote diaka. Mbote. En tout cas, me sepela kumona beno diaka. Peut-être samu na mama beto Yvette, eh? Ma Yvette. Mbala nge ya ntete ya kukwiza kwaku, eh? Mais bampangi ya mu ba me zaba mu très bien. Yayi ke mbala ntete ve ba me mona mu. Beto ke vwandaka beto awa. Beto me zaba diaka mvula yina vwandaka ta beto kwizaka. Mama Yvette, wapi yandi? Mama Yvette Nzinga. Yandi ba ke benga duku ya diambu. Mvula vwandaka ve na boma nyonso ya vwandaka kukauka. Mais ntangu mu pesa beno batiengo, beno me zaba prière mu salaka sala. Mu tubilaka bawu, batiengo yayi, beno kwenda, beno sala bilanga. Ya buta, kana mvula ke vwanda problème, mvula yayi, beno ke lemba mvula. Ba zaba samu mama Angèle, ya vrai nge ke vwandaka dipasa ba mvula, donc ba banda kubayer. Mvula na mvula na mvula. Voilà. Donc, me sepela dia kumona beno. Me zaba ke beno me zaba ba programme ya munu. Me zaba ke beno lenda bika mu ve samu beno ke bampangi ya munu. Beno me zaba munu kutu très bien. Kuluta bampangi ya babwala nkaka, beno me zaba mu très bien. Beno me zaba ke beno me pesa mu maboko, mu lenda bika beno ve, mu lenda zimbakana beno ve. Samu, Bible me tuba, yandi na ke fidèle na mambu ya fioti, ata ya nene me kwiza, ni ke za vwanda kaka fidèle. Fidèle. Na yina fioti Nzambi pesaka beto, beto ke kabulaka yawu. Ntangu yandi mosi mamweni Nzambi ke pesa diaka ya mingi, beto ke vwanda kaka ensemble. Me pesa beno mbote, beto me kwiza bumina, samu ntangu ke fioti, mais ya ke na kwiza, beto, kasi kwani, beno meka pesa mu maboko, kasi beto ke banda monasana beto heure nyonso. En tout cas, me pesa beno mbote. Beno me yamba mu, mu pe diaka me yamba beno e. Maboko, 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 maboko. Mbote ya ngeyo e.